Ертеңнен бастап «Батырлар» фильмі үлкен экранға жол тартады. Туынды ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырысы, сондай хабар агенттігінің қолдауымен түсірілген. Дәл қазір Елордада кинокартинаның алдын ала көрсетілімі өтіп жатыр. Тарихи драмада көшпенділер өмірі, жоңғар шапқыншылығындағы қазақ батырларының ерліктері баяндалады. Сол кезеңнің бейнесін барынша айшықтау үшін соғыс көріністеріне 70 каскадер тартылыпты. Кино үшін тіпті Мәскеуден жас жолбарыс алдыртқан. Фильмнің режиссері Асқар Ұзабаев. Түсірілім негізінен Қазақстанның оңтүстік өңірінде өткен.